inny segment rynku, to zauważycie Państwo, że w tej opowieści, którą ja dzisiaj dla Państwa przygotowałem o tym, jak wygląda organizacja takiego newsroomu, jak on się zmieniał, jest bardzo wiele podobieństw. Na tej płaszczyźnie wszyscy idziemy w tym samym kierunku. Mam nadzieję, że uda mi się to dzisiaj Państwu pokazać. Nadałem mojej prezentacji taki podtytuł w modnym dzisiaj listykalowej formie. 6 rzeczy, 6 elementów, które sprawiły, że cyfrowa transformacja faktu się udała. Pierwsza rzecz, brand, który spełnia obietnicę. Chciałem przede wszystkim opowiedzieć o tym, jak wyglądała historia serwisu, historia portalu. To, co Państwo widzicie, to jest wykres liczby użytkowników serwisu, real users, źródłem jest Megapanel. Serwis wystartował w 2008 roku, 5 lat po starcie gazety, dosyć późno jak na czas internetu, w dosyć ograniczonej formie. Przede wszystkim skupiony był wokół plotek, niewiele informacji newsowych, zupełnie osobne redakcje, treści z gazety, które wiadomo były dopracowane, pojawiały się z dużym opóźnieniem, często nie wszystkie. Widać na wykresie, to był okres powolnego rozwoju, wręcz stagnacji, ciężko było mówić o jakichś zmianach. Drugi okres, najdłuższy jak na razie w tej historii faktu, rozpoczął się od decyzji przede wszystkim o stworzeniu wspólnej redakcji, o tym, że serwis musi nabrać DNA tabloidu. Co przez to rozumiem? W DNA tabloidu zawiera się przede wszystkim mówienie o sprawach bliskim ludziom, o poruszaniu ludzkich historii, o bronieniu zwykłego człowieka. To jest pewna geneza tabloidu, często mylona niestety z tabloidyzacją. W słowie, w samym określeniu, w samej definicji tabloidu nie ma tego pejoratywnego określenia. To był też okres przenoszenia kompetencji z gazety do redakcji newsroomowej. Niezwykle ważne, ponieważ to doświadczenie, newsroom składał się z bardzo doświadczonych dziennikarzy, ta ich wiedza jest niezwykle potrzebna także w czasach internetu. Nie można o tym zapominać, nie można powiedzieć, że internet jest czy będzie tworzony tylko i wyłącznie przez ludzi młodych. Ten okres rozpoczął się od decyzji o współpracy z wieloma wydawcami, z największymi portalami w modelu syndykacji. Udostępnialiśmy treści produkowane dla serwisu fakt.pl w zamian za to, że portale informowały wyraźnie w postaci logotypu, że to jest właśnie wyprodukowana przez Fakt treść. Dodatkowo dostawaliśmy link do jakiejś powiązanej treści już w naszej domenie. Z dwóch powodów bardzo ważny proces, zarówno ze względu na budowanie mocy SEO, która, jak później pokażę Państwu, była motorem napędowym Faktu.pl, jak i ze względu na marketing treści, na to, że mieliśmy okazję pokazać użytkownikom, co tak naprawdę Fakt produkuje. Co jeszcze pod tym pojęciem brandu, który spełnia obietnicę, się kryje? To zawsze staraliśmy się tworzyć serwis, tak żeby użytkownicy, którzy do niego wejdą, znający markę Faktu, bo jej rozpoznawalność jest bardzo wysoka, nie byli rozczarowani. Oni muszą dostawać dokładnie to, czego się spodziewają po tabloidzie. Tak jak widać, kilka historycznych wydarzeń, katastrofa smoleńska, która spowodowała, że liczba użytkowników się podwoiła w krótkim okresie czasu, ale ponad 60% z tych użytkowników zostało z nami już na stałe. I tak
To jest oczywiście jakby taki przykład najbardziej wyraźny, natomiast każdą z takich sytuacji staraliśmy się wykorzystywać, żeby użytkowników u nas zatrzymać. Trzeci etap, zwany Digital First. Digital First to jest nazwa takiego projektu międzynarodowego, który w naszej grupie się odbywa. Jest to nic innego jak transformacja newsroomów. Współpracujemy zarówno z redakcjami z Axel Springer niemieckimi, jak i tymi należącymi do Riniera. Wymieniamy się doświadczeniami. Cały proces Digital First, będę do niego pewnie często nawiązywał. Czym się charakteryzuje? Jakby datą rozpoczęcia jest integracja z Onetem. Tutaj zdobyliśmy sporo nowych kompetencji, duża dawka wiedzy. Kolejny element, który uznaliśmy za bardzo kluczowy, to był sam początek serwisu, rok 2009. Uznaliśmy, że aby nie tworzyć barier, znaczy dla dziennikarzy prasowych, tworzących treści do gazety, którzy już pracowali w pewnych narzędziach, była Panda, czy ktoś miał doświadczenia, pewnie tak, bo to znane narzędzie. Nam nie pasowało, stworzyliśmy własne narzędzie wewnątrz firmy. Uznaliśmy, że internet nie możemy wprowadzić kolejnego narzędzia, że to stworzy zupełnie niepotrzebną barierę. Dlatego stworzyliśmy znowu przyjazne zwierzątko Lemur. Lemur jest narzędziem, w którym dziennikarz ma szansę stworzyć treść, nieważne do jakiego kanału będzie ona publikowana. I myśląc, zastanawiając się nad tym narzędziem, jak stworzyć, doszliśmy do wniosku, że osią każdego tekstu, nieważne do jakiego kanału jest on przygotowywany, jest temat. Każdy tekst, każda galeria, każde wideo zaczyna się, jego zalążkiem jest jakiś temat. Dlatego całe narzędzie jego osią są właśnie tematy. Redaktor, nie wiem, pisząc na temat tego, co się dzieje wokół Trybunału Konstytucyjnego, ma dokładnie w jednym miejscu w CMS-ie wszystkie materiały na ten temat. Co więcej, ma tam wszystkie zdjęcia, wszystkie multimedia. Może w łatwy sposób sięgnąć do nich, wykorzystać je w swoim materiale. To, co odróżniało, mamy jeden ekran, ten sam, w którym człowiek do tej pory pisał treść do gazety. Dodaliśmy coś, co uznaliśmy znowu za niezbędne, metadane. Metadane ważne ze względu na roboty Google'a, które pozwoliły nam dosyć szybko rozwijać się, dosyć szybko zyskiwać nowych użytkowników i budować wartość domeny. Kolejnym istotnym elementem tego systemu jest zupełnie osobny workflow zdjęć. Uznaliśmy, że nie możemy blokować publikacji, ani też blokować pracy redaktora, na przykład zatrzymując proces tworzenia artykułu na fotoedytorze. Tabloid charakteryzuje się tym, że operuje bardzo dużą ilością zdjęć. Wręcz maksyma nie ma tematu bez zdjęcia, także obowiązuje w internecie. Nie ma dobrego tematu, jeśli nie ma dobrego zdjęcia, a zdjęcia w naszym newsroomie to nie tylko ilustracje. Zdjęcia są osobną wartością każdego tekstu. Dlatego też mamy zupełnie osobny workflow zdjęć równoległy do tego tekstowego. I znowu ta idea Digital First, która będzie się gdzieś przewijała, która w tym konkretnym przypadku oznacza, że artykuł od pierwszego zdania, od pierwszego zapisu jest gotowy do tego, żeby go opublikować w online. Wydawca kanału online'owego może po niego sięgnąć w dowolnym momencie.
To mamy narzędzie. Kolejny niezwykle dla mnie kluczowy element, czyli edukacja. Musieliśmy pokazać naszym dziennikarzom, naszym redaktorom, że internet nie jest straszny, pokazać im o co tam chodzi. I znowu przejrzeliśmy szereg narzędzi analitycznych, które były wtedy dostępne na rynku i uznaliśmy, że żadne nie spełnia naszych oczekiwań z różnych powodów. Więc zaprojektowaliśmy własne narzędzie. Kolejne narzędzie, które powstało w bardzo ścisłej współpracy redakcji z działem IT, z analitykami. Nie było mowy o tym, że dział IT tak usłyszał, zróbcie nam narzędzie, wrócił za pół roku i coś pokazał. Nie, rozwijaliśmy je bardzo stopniowo. Po wielu latach dowiedziałem się, że to są metodyki zwinne, Agile Scrum. Pracowaliśmy tak 7 lat temu, zupełnie o tym nie wiedząc. Ale do tego jeszcze nawiążę. Co było charakterystyczne dla tego narzędzia? Znowu jakaś śmieszna nazwa, Guguś. Nie wiecie dlaczego taka wygrała w głosowaniu. Wprowadziliśmy pewne bardzo czytelne ikony. Operowaliśmy kolorami, operowaliśmy strzałkami, wprowadzaliśmy nietypowe wskaźniki, tylko lekkość, tak aby pokazać dziennikarzom wartość ich tekstu. Pokazywaliśmy zdjęcia, tak żeby to było jak najbliżej tego, co oni robią. Dziś pewnie sięgnęlibyśmy, bo takich narzędzi już powstało wiele i korzystamy już z bardziej zaawansowanych, natomiast tych kilka ładnych lat temu było to coś, co pozwalało nam rozpocząć edukację dziennikarzy zupełnie od podstaw. To, co dalej ta edukacja jest niezwykle ważna. W tej chwili, tak jak wspomniałem, czerpiemy z doświadczeń innych redakcji w zakresie publikacji online'owych, to przede wszystkim doświadczeń Onetu, ale mamy też kilka projektów związanych z rozwojem osobistym dziennikarzy. Każdemu dajemy szansę, to też jest niezwykle istotna rzecz, taka filozofia. Każdy miał szansę stać się takim internetowym, multimedialnym dziennikarzem. Mamy treść, wiemy jak ją produkować i kolejna ważna rzecz dla rozwoju serwisu. Wiadomo, nie możemy czekać na to, aż użytkownicy sami do nas przyjdą. Musimy ich bardzo aktywnie poszukiwać i to jest proces nieustanny. Ten świat cyfrowy zmienia się bardzo, bardzo szybko i kolejne kanały dystrybucji wymagają bardzo dużej atencji. Tak wygląda podział wizyt dla serwisu Fakt24. Coś, z czego jesteśmy dosyć dumni. Znaczy jest to podstawa naszego biznesu, bardzo zdywersyfikowane źródła ruchu. Przede wszystkim ruch SEO, który ma największy udział. Duża liczba wejść bezpośrednich dzięki rozpoznawalności marki. Social, który w tej chwili stanowi w całym ruchu 20% i ruch referencyjny, w którym między innymi odesłania ze strony głównej Onetu, z którą bardzo mocno współpracujemy, się zawiera. To, co jest niezwykle ważne dla ruchu z mediów społecznościowych, co wciągnąłem tutaj do jednego z punktów. Ruch z mediów społecznościowych jest w przypadku urządzeń mobilnych dwukrotnie większy niż w przypadku desktopów. To jest pewne zjawisko, którego nie zatrzymamy i z jednej strony bardzo duża szansa, ale też bardzo duże wyzwanie, ponieważ konsumpcja w mediach społecznościowych jest zupełnie inna niż w przypadku ruchu bezpośredniego. Ale oczywiście tak zdywersyfikowany ruch to też bardzo duże
wyzwania, tak? Mamy zupełnie inne grupy odbiorców. Prasa w tym wypadku zupełnie inny temat, natomiast to, co jest istotne, współczytelnictwo między tą grupą online'ową a prasą jest na poziomie 3-4% w tej chwili. Jakby to jest w naszym przypadku bardzo duże wyzwanie. Znaczy jeden newsroom musi produkować treści dla tak bardzo różnych odbiorców. Za chwilę o tym powiem dokładnie. To wymaga od nas rozwoju cyfrowych kompetencji, ponieważ jak wiemy, to tekst i zdjęcie to zdecydowanie za mało w dzisiejszym świecie. Zacznę od mediów społecznościowych, od podejścia. Ten wykres pewnie nie będzie dla Państwa zaskoczeniem. Podejrzewam, że w wielu serwisach wygląda dokładnie tak samo. Jest to najszybciej rosnący kanał dystrybucji. W naszym wypadku w 2 kolejnych latach oznacza wzrosty o ponad 200%. Jak sobie z tym poradziliśmy w Newsroomie? Uznaliśmy, że ten kanał na taką samą atencję jak strona główna, jak prasa. Dlatego mamy dedykowanych wydawców, którzy mają prawo kształtować go w taki sposób, jak uznają. Mają prawo zamówić tekst sprofilowany pod swoją grupę odbiorców, mają prawo decydować, co i kiedy publikują. Mają prawo zamówić wideo, także ponieważ konsumpcja wideo jest zupełnie inna. Social media to bardzo krótkie formy. Z reguły publikujemy zajawki naszych dłuższych form. Oczywiście dzięki temu, że mamy dedykowane osoby, specjalistów w tej dziedzinie, wykorzystujemy zaawansowane metody targetowania. Kierujemy konkretne treści, konkretne posty do bardzo dobrze zdefiniowanych grup odbiorców, co pozwala nam osiągnąć dosyć wysokie wskaźniki interaktywności. Raport Soundtrendera. Dzisiaj dostałem informację, nie zdążyłem już zaktualizować, że w listopadowym raporcie jesteśmy już w 10 najbardziej interaktywnych fanpage'y w polskim internecie, tak? Nie tylko mediowych. Interaktywność mierzona jest w przypadku raportu Soundtrendera sumą wszystkich interakcji, komentarzy, lajków, share'ów. Dobrze, teraz SEO. SEO w przeciwieństwie do social mediów jest dużo trudniejsze. Znaczy, tu nie operujemy, nie mamy dedykowanych wydawców. Uznaliśmy, że SEO to jest po prostu codzienna praca każdego dziennikarza. W przypadku Google'a bardzo ciężko zareagować na jakiś pojawiający się trend. Wtedy z reguły, gdy trend się już pojawia, jest za późno. Znaczy to, co musimy robić, to pracować, bardzo dużo planować, pracować z dużym wyprzedzeniem. Jako przykład chciałem pokazać ruch organiczny, który pojawia się to jest cykliczne zjawisko w dniu egzaminów maturalnych czy w czasie egzaminów materialnych. Przykład takiego wydarzenia, o którym wszyscy wydawcy wiedzą, powiedzmy, wszyscy mamy równe szanse, walczymy dokładnie o tą samą pierwszą pozycję w wynikach wyszukiwania. Co my dokładnie robimy? Przede wszystkim tak zwane predictive SEO, czyli planowanie tych nadchodzących wydarzeń. Znaczy, wiemy z dużym wyprzedzeniem o tego typu rzeczach, tworzymy treści, wybieramy sobie frazy, które uznajemy, że będą używane przez internautów, linkujemy pomiędzy naszymi materiałami, jakby pokazujemy Google'owi, że w tym aspekcie, w tym konkretnym temacie mamy dużo treści do pokazania. No i wspomniane już przeze mnie metadane, czyli coś, co stało się nawykiem. To oczywiście było okupione pewnym
pewną ciężką pracą, jakimś buntem z początku, ponieważ tworzenie metadanych to jest duże wyzwanie, to jest bardzo trudny temat. Znaczy, natomiast uznaliśmy, że lepiej, jeśli 100 osób pracujących w Newsroomie będzie pracowało głównie w 30% będzie robiło dobre metadane, niż jedna czy dwie osoby miałaby poprawiać i zrobić tylko dla niewielkiego procenta je idealnie. I trzecia kompetencja, trzecia niezwykle w dzisiejszych czasach ważna rzecz, czyli wideo. Zacznę od tego wykresu, zacznę od pewnej nauczki, którą mogę przekazać. Wykres pokazuje liczbę streamów w odniesieniu do liczby materiałów wideo, które produkowaliśmy. Tak jak wszyscy zauważyliśmy w zeszłym roku, na początku zeszłego roku, bardzo zwyżkujący trend oglądania materiałów wideo w sieci. Zareagowaliśmy na niego tak, jak potrafiliśmy wtedy, znaczy na bazie kompetencji, które mieliśmy, na bazie działu foto, na bazie naszych fotoreporterów i oddziałów lokalnych zbudowaliśmy dział wideo, budowaliśmy ofertę wideo, co przyniosło oczywiście dosyć dobre rezultaty, liczba streamów rosła, natomiast doszliśmy do pewnego momentu, w którym no, to już było za mało. Nieważne jak wiele produkowaliśmy, to ze względu na to, że to są dane wrażliwe, ale mówimy o kilkuset materiałach miesięcznie, to ta liczba wyświetleń nie rosła. Zatrzymaliśmy się w miejscu, dlatego trochę zrewidowaliśmy naszą strategię. Zbudowaliśmy zupełnie osobny dział wideo, niezależny od wszystkich, które do tej pory istniały w Newsroomie. 100% digital first, zajmujący się tylko i wyłącznie tym kanałem specyficznym dla tym materiałami, nie zaangażowani w procesy newsroomowe dotyczące tekstów czy printu. Jakby to oczywiście przy okazji nauczyliśmy się dużo lepiej dystrybuować wideo, zarówno na naszej stronie, jak i we współpracy z wydawcami kanałów typu social. Tyle i tu jest element, punkt, który także Pan Marcin poruszał i znowu niezwykle ważny. Znaczy, jako dziennikarze i twórcy treści musimy rozumieć technologię, musimy być elastyczni zarówno w naszych wymaganiach, jak i w tym, jak rozmawiamy. Znaczy, musimy nauczyć się rozmawiać z technologią. To jest moje doświadczenie z ostatnich lat. Pożyczyłem tę ilustrację od Dimitrija Szyszkina z BBC, który pokazał ją kilka tygodni temu na jednej z konferencji, ale uważam, że niezwykle dobrze oddaje te relacje, które powinny być zachowane między częścią redakcyjną, biznesem a technologią, ponieważ bez tego nie uda się tworzenie dobrych serwisów i nie uda się transformacja. Co niezwykle ważne, musimy mieć świadomość, musimy pamiętać o tym, że w zależności od punktu, w którym jesteśmy, punktu rozwoju, każda z tych sił, każdy z tych elementów może mieć różny wpływ. Czasem trzeba oddać technologii pole popisu, bo zaczynamy ruch, który przychodzi do naszego serwisu, wymaga dużych inwestycji, musimy na chwilę zatrzymać rozwój kolejnych funkcjonalności, ale często to redakcja powinna być motorem tych zmian, ponieważ
innowacyjność w podejściu do tworzenia nowych formatów redakcyjnych jest tak samo ważna jak innowacyjność technologii i pewne nowinki technologiczne. To generalnie na poziomie takim codziennym, to co z naszego doświadczenia się sprawdziło, to chociażby proste, cotygodniowe statusy, w których uczestniczą absolutnie wszyscy zaangażowani w proces rozwoju serwisu. Od dewelopera poprzez handlowca, który sprzedaje reklamy, do redaktora czy wydawcy poszczególnych kanałów. Otwarta rozmowa naprawdę pomaga tej drugiej stronie zrozumieć nasze potrzeby i pomaga wyjaśnić idee, które stoją za naszymi pomysłami. I ostatnie, dosłownie 2 zdania dotyczące tego, co wydarzyło się, co stało się z serwisem w ciągu ostatnich miesięcy, ponieważ ta premiera subbrandu Fakt24 to nie jest początek jakiejś nowej ery, to raczej jest zwieńczenie tego długiego okresu transformacji. Oczywiście zmieniliśmy trochę profil serwisu. To rozszerzenie 24 ma symbolizować zarówno ten informacyjny charakter, który serwis w tej chwili ma, jak i podkreślać jego online'owy cykl życia. To wszystko. Dziękuję bardzo.